ekkert að segja, við vorum föst hérna í stríðinu því að við allt til alls en við vorum með kreppu og vöruskort og engin epli nema á jólunum. Já, já. En voru geitungar? Nei, reyndar ekki. Já, fokkaður. Þið sluppu við geitunga, 1-1. En ég reyndar hef sjálfur ekki miklar áhyggjur af geitungum því að þeir eru dauðir 9 mánuði ársins. Eitthvað annað en kviðmáar. Kviðmáar eru lifandi allan ársins hring. Og þeir eru stærsta vandamál íslensks samfélags. Ekki fyrirbæri sem slíkt, heldur bara það við skulum eiga orð yfir þetta. Kviðmáur, hverslags orðskrýpir þetta, hvernig á að nota þetta? Blessaður kviðmáur, takk fyrir seinast. Þetta er bara út í að vera svo fá og menn hafa fatta bara í gamla daga. Ja, hér verða árekstrar maður. Ó, hér geta orðið árekstrar og það geta enda mjög illa þannig að látum þetta bara hljóma eins og göfug ættartengsl. Sem þetta er ekki. Eða hefur einhver hlustað á útvarpið og heyrt, ástkær faðir minn, eiginmaður, sonur, frændi og kviðmáur verður jarðsungin í dag. En þetta er út af því að við erum svo fá og við erum svo ótrúlega fá. Hér hefur verið byggð síðan 874 en það hafa einungis fæðst 800.000 Íslendingar. Það er allt og sumt, total, 800, pæli hvað þetta er vonlaust hjá okkur hérna. Meir en 1000 ár frá landnámi og við náum ekki upp í milljón þó við teljum að dauða fólki með. Það er ekki nema vona að sé allir kviðmáar hérna. En við varðveitum gamlar hefðir og við erum núna að fara í jólatörnina. En ég vil koma einað hérna í lokin, við verðum að fara að endurskoða sem þessi jólalög okkar. Það þarf að fara að virka einhver endurskoðunar ákveði, til dæmis í nú skal segja. Mér þykir kvenþjóðin bera skarðan hlut frá borði í því lagi. Lýsing á því hvað unga stelpur gerir. Þær sig neyja, þær sig neyja. Við erum að tala það í dag eru sko fleiri konur en kallar í Háskóla Íslands. Þetta ætti frekar að vera klára master, klára master. Og hátíð í bæ, þar nú bara að vera að halda upp á misskiptingu. Hann fekk bóken, hún fekk nál og tvinna. Og maður bara svona, já, ok, er þetta eitthvað gleðilegt? Bara, gjörðu svo vel, þú ert kallmaður, þú fær menntun, þú hefur framtíð, þú farð þú að sauma. Farð inn, farð að sauma þig, já. Og hneigðu þig. Já. Og svo verði ég að segja að jólasveinalögin eru glórulaus. Jólasveinar 1 og 8 er mér hulinn ráðgáta. Því að það er bara eins og að sé svona deleted scenes. Það vantar heilu sögurnar inn í það. Það kemur allt innu bara, í fyrra kvöld þeir fóra hátta á undan Jón á völlunum. Hver er Jón á völlunum? Hvað þýðir það að fara hátta undan honum? Fór hann snemma hátta eða seint? Við vitum það ekki. Og svo heldur þetta áfram, nýjar persónu dúkku upp. Andri stóð þá utan gatta. Ég þokkalega er fyrst minnst á hann núna. Er ætla færan tröllunum, en þá var hringt í Hólakirkju öllum. Það er einhver atburðarás sem við höfum engar forsendur til að meta. Var gott að Andri satt að vera færið í tröllunum. Fyrir svo utan aðal spurninguna, jólasveinar 1 og 8, þeir eru bara 9. Hvar eru hinir 4? Skiluðu þeir sér atkvæði? Nei, strákar, Andrés er fínn. Við skulum ekki þér að færa hann tröllunum. Látu hann í friði. Heru, ég heiti Ari Eldjárn, er í uppistanshóttunum með Ísland og til hamingju með dag Rauðanefsins og allir gerast heimsforeldri. Takk fyrir mig. Ótrúlega fyndin hann Ari Eldjárn. Hann ofboðslega fyndin. Þessi ungu grínar allir. Ég hélt, sko, ég er svo forpóku, ég hélt, er það ekki voðalega dónalegin allir. Þetta að ég er búin að grenju hlátri við þeim öllum hérna í kvöld. Þú bara með þennan húmor. Ofsalega stutt kynning, við erum alveg búin að stilla okkur upp á nýtt og svona, voru stutt, þannig að þú bara núna og ég þegi. Já, hérna. Mér datt semst í hug út frá því sem að Saga var að segja hérna bólugröfnu úlingana að hérna fólk væri kannski að miskilja þetta sem við erum búin að vera að tala í kvöld með bólusetningarnar. Það ekki verið að setja bólur á neinn. Bara þannig að það sé alveg á hreinu. Heldur verið að sprauta svona efni inn í líkamann til þess að verja einstaklingin fyrir sjúkdóman. Og það er næsta. Já, og við ætlum að sjá bara smá dæmi það. Já. Því þegar verið er að bólusetja börn fyrir helstu sjúkdómum sem að herja á börn sem hægt er að koma í veg fyrir. Með því að gerast heimsforeldri þá styrkjur það að þessi líf séu send hingað. Really
Já, það aldeilis alvarlegt ástandið út í heimi og engin bólusetur jafn mörg börn út í heimi og UNICEF. Og við tökum þessu svona sem sjálfsögðum hlut hér heima en þetta alls ekki sjálfsögðu hlutur. Og í tilefni af því þá hringdi hér inn Svava Sigríður Svavastóttir sem nýorðin heimsforeldri. Hún skorar á allar nýbakaðar mæður að hringja inn og leggja sitt af mörgum. Og önnur, Kristín Björg Aradóttir, vill hvetja allar konur sem hafa eignast barn á árinu til þess að styrkja. Mm-hmm. Svo þetta bara, þú veist, sleppa einhverjum ósýðum og gerast heimsforeldri í staðinn til þess að hætta reykja bara á nýja árinu. Nákvæmlega, og við erum með góða sögu. Já. Við erum með góða sögu hér á kantinum. Hann Björn, segðu okkur frá hver hringdi hérna. Fengum hérna símtal hérna á hann frá konu sem heitir Sigrún Víkingur. Hún er orðin heimsforeldri, segist... sagðist hafa reykt fyrir 30 krónur á mánuði, hætt að reykja, gerist heimsforeldri fyrir 1500 krónur og það má segja hún hafi unnið þarna 28 krónur og 500 á mánuði. Þá hún bara eiginlega, hún hefði sko tapað á því að gerist ekki heimsforeldri. Er það ekki? Stór greiði. Hún stór greiði á þessu. Þetta falleg saga. Hún með 28.000 krónur ríkari og bara miklu heilbreiðari. Þetta ótrúlegt. Þetta dásamlegt. En haldið áfram að hringja 562-62-62 og svo það Já. Símaleikurinn. En nú ætlum við að fá smá grín, siktið. Já, ég verð að segja þetta. Þú heitir Laufey. Já, við erum hérna ennþá með undradrengjunum. Þeir eru búin að standa sig alveg frábæla í kvöld og búin að taka við alveg hellinga símtölum frá fólki út allan bæ sem að vill styðja við UNICEF. Hvað segir við með þetta unnar? Líst þér ekki vel á þetta? Laufey? Er ég ákvað allar að gefa? John, hérna, hann hinni bara að búin að herta eitthvað sína? Hann svolítið búin að taka þetta yfir. Hvað ætlum hann að gefa mikið? 2000 kall. 2000 kall, það alltaf að gerast. Flott, við skoðum það. Ok, hvernig er það? Ég vil ekki prófa að rótera núna. Ég sammála því. Er það ekki? Næst er að hringi það svarar einhver annar en þú. Já, Unna, hvernig lítist þér á að taka núna eitt símtal? Ok. Já. Nei. Unna, nú þú. Það er einhver á línunni. Já, drífu ykkur að svara í símann. Þú segir þau eitthvað. UNICEF, segir þau til þess bara UNICEF? UNICEF. Og hvað? Spurðu hvað það er að gefa. Fyrir geta þetta hjá UNICEF, eða ekki hjá UNICEF, við erum að svara. Hvað langar þið að gefa mikið? Spurðu hver þetta er. Hver er þetta? Eða hvað heitir þú? Hvað heitir þú? Nú vilt tala á Hinrik. Alltileg. Nei, er þetta laufið aftur, sæl? Já, það er eiginlega bara það sama upp á teiningum hérna í þrautarherbygginu á undradrengjunum. Hann Hinrik, hann hefur orð fyrir hópnum og hann hefur ekki undan við að taka við framlögum. Þannig að allir sem að vilja heyra í honum hinna, þá er bara að gera að taka úr síma núna. 562-62-62. Flott stelpa. Og þá komið að útlöndum. Mikið hefur átt sér stað í útlöndum upp á síðkastið, meðal annars jarðskjálfti sem reið yfir í einu útlöndun í dag. Eftir því sem fréttastofan kemst næst er engin Íslendingur á svæðinu. Já, hér er að berast fréttir. Já, það er Íslendingur á svæðinu, ég endurtek, það er Íslendingur á hamfarasvæðinu í útlöndum. Íslendingurinn Gunnar Ragnarsson er á svæðinu en hann hefur starfað fyrir útlenska ferðaskrifstofu undanfarið. Enn hefur ekki náðst samband við Gunnar, en utanríkisráðuneytið vinnur nú hörðum höndum að því að hafa upp á honum. Já, hér er annað berast fréttir. Já, góðu landsmenn, Íslendingurinn Gunnar Ragnarsson sem óttast var að hefði týnst í jarðskjálftunum í útlöndum er fundin. Við erum með Gunnar hérna á línunni, komdu sæll Gunnar. Halló, sæll. Þú ert heill á húfi. Já, takk fyrir það. Já, hvar varstu Gunnar þegar jarðskjálftin reið yfir þarna í útlöndum? Ég var bara svoandi, held ég. Hvernig er andrúmsloftið þarna úti? Ég veit ekki, sko. Ég er bara hérna upp í Mosfellsbæ, sko. Ég flutti heim fyrir svona hálfu ári, sko. Býtu, ef þú ert ekki erlendis, akkur þú svona lengi að svara? Já, sorry með það. Ég, hérna, held ég sé bara blind þunnur. Já, þakka að kærlega fyrir, Gunnar. Takk fyrir þetta.
Já, þar hafið þið það gott fólk. Það er engin Íslendingur á hamfarasvæðinu í útlöndum. Þannig að, já, er... Nei, það er engin. Handbolti? Já. Svolítið óþægilegt að horfa á þetta vegna þess að þetta var alveg eins og alvöru. Já, ég veit það. Og... En það var gott að þessi Íslendingur var óhultur og ekki í neitt hættu í útlöndum. Hefur þú komið til útlanda? Ég hef komið til útlanda, já. Ég hef gert það. Wow. Myndir fara til Afríku og sjá býflugurnar og hvað þetta er allt? Já, ég myndi nú alveg, ég var alveg tilbúin til að fara og svona sjá þetta líf, já. Ég var til að fara eða það væri gott hótel. Með sundlaug og svona ég geti eins hort út gluggann á sloppnum. Já. Það væri svona my thing. Þinn stíl svolítið. Já. En ég get alveg lofað þér því að til dæmis þar sem að Dóra var, þá er ekkert svoleiðis hótel, sko. Ég fæ hroll þegar að þú nefnir Dóru. Já. Ég meina þetta mjög góðan hátt, Dóra. Ég skal koma þessu hérna til skilja. Þú ert bara of góð fyrir mig. Já. Þú ert að fara með mig á taugum hérna. Ok, segðu mig frá Dóru. Já, nei, hún er bara dásamleg manneskja og var einmitt í Afríku að kynna sér. Ég mun aldrei vera svona dásamleg. Nei, það er alveg það. Ég get ekki keft við þetta. Nei. En slakaðu bara á, vertu þú sjálfur, þú ert góður. You're good enough, skilur þeir. Ok, andinu nefið og allt er gott. Styrkjaðu 200 kallið eitthvað. Fylgjumst aðeins með því sem að UNICEF er að gera um allan heim. Hætti að vera svona góð, þetta er óþólandi. Hæ, koma gú. Hæ. Gaman að sjá þig, nice to see you. Hæ. Þetta er koma gú. Hann er 5,5 árs. Og hann sem satt tjáist að næringaskorti sem að byrja örugglega þegar maður bara innan við 3 mánuða. Þess vegna er hann svona rosalega lítil. Komagum býr ásamt föður sínum, stjúpmóður og yngri hálsiskinum nálægt bænum Lakor í norður Úganda. Næringaskortur á fyrstu mánuðum ævinar hefur hindrað eðlilegan vöxtans og ítt undir sí endurtekin veikindi. Komagum núna og ráma hvað hann þess að ég kemur að bæða hann ekki að kýli hérna. Góð að rámi komin. Pappi Komagum segir að sonur hans hafi verið veikur nánast allt sitt líf. Fyrr á þessu árið þurftu þeir feðgar að dvelja 3 mánuði á spítala. Þessi mikla fjarvera hefur sínar afleiðingar. Góð næring á fyrstu árum ævinnar er nauðsynleg þroska og heilsu hvers barns. Engu að síður þjáist rúmlega 1/4 barna í þróunarlöndunum af næringarskorti. Sem heimsforeldri hjálpar þú börnum eins og Komagum og kemur í veg fyrir að önnur börn þurfa að lifa við vannæringu. Vertu með í þessu mikilvæga verkefni. Já, það er ekki hægt að minnast á þetta góða númer 562-6262 nógu oft. Nú eru heimsforeldrarnir orðnir 1781. Já, og hvað er klukkan? Hvað höfum við langan tíma til stefnu? Það bil korter eða 20 mínútur. Við ætlum að ná 2000. Náum við 2000 heimsforeldrum þangað til þessi útsending verður að enda. En hjá okkur er hinn landstækta leikkona Unnur Ösp Stefánsdóttir, komdu sæl og blessuð. Sælar. Þú ert nýskriðin af leiksýningu. Jú, ég kem beint úr borgarleikhúsinu, ég var að leika þar fjölskylduna. Já. Þú hefur verið með rauða nefið núna út allan bæ og öllum veggspjöldum borgarinnar. Já, þetta náttúrulega málefni er mér bara mjög hugleikið eins og örugglega flestu hugsandi fólki. Og ég var í menntaskóla með Stefán Inga sem er framkvæmdastjóri UNICEF á Íslandi og við hittumst hérna MH-klíkan í sumarbústöðum fyrir 10 árum tæpum síðan og plottuðum að breyta heiminum og svona hann hafði svona sterkar hugmyndir að fá leyfi til að koma þessu apparat öll í gang hér á Íslandi og við hittum mennina sem að
gáfu það leyfi og reyndum svona að sjarmera þá í matabóði og svo fekk hann bara stimpilinn Stefán Ingi og síðan hefur nú aldeilis bara hafa ótrúlegustu hluti gerst já, og ykkar leiði leiði saman bara og, já heldur betur já og bara og þú lest inn á já ég hef bara mikið svona verið innan handar og, og ég alveg ótrúlega stolt af Stefán Inga mér finnst kannski allt í lagi að það komi fram sem er bara sem er bara kort ungur strákur sem að langaði bara að láta gott að sér leiða og það hefur haft alveg ótrúlega magnaðar afleiðingar. Já. En þú hefur tekið nokkur símtöl hérna, hverjir hafa svona verið að hringja? Alls konar fólk, það, þetta náttúrulega, þú veist, mann hlýnar fylgdum hjartarætur, sumir eru bara að gefa eina upphæð, þú veist, það að gefa staka upphæð og, og svo eru aðrir sem að vilja bara gerast áskrifundur og heimsforeldrar og Og ég veit að þið eru heimsforeldrar og hafið bætt við ykkar framlag og það góður. Líka hægt að gera það. Já. Ég sat nú heim í stofu undir lokin á síðustu útsendingu og það var eitthvað eitt myndband sem fór þannig með mig að ég bara er hægt að vera tvöfaldur eða þrefaldur. Já, svona, en þetta skipti máli. Hver einasta króna skipti máli? Algjörlega. Og þetta hefur fólk verið að gera svona þig. Já, einmitt, já. Ég heyri það alveg út undan mig. Ég sjálf svo nýkomin, en þetta er alveg bara magnað. Gangi takk fyrir. Takk hérna. En það er heilmikið af fólki sem er að senda hérna kveðjur. Emil Fjallabróður skorur og aðra fjallabræður að gerast heimsforeldrar. Já. Og svo það starfskona á dvalarheimili aldraðir í Borgarnesi sem hringdi og hvetur aðra samstarfsmenn sína til að gera þið sama. Guðný kvenfélagskona frá Djúpavogi skorar á hvert kvenfélag í landinu að styrka að lágmarki 1000 krónur ef ekki meira. Og Atli 10 ára gefur allan afmælispeningi sinn. Jé, þetta er ótrúlegt. Takk fyrir þetta, Atli. Já, hérna. Og annar Eyþór 10 ára hvetur alla sem ætla fótbolta, æfa fótbolta með Fylki og krakkan í Selaskóla til þess að gefa fátæku börnunum. Þetta er fallegar hugsanir. Takk fyrir þetta. Takk fyrir þetta. Og hér ein flippuð. Hérna ein 11 ára, Sigyn Jara. Hún skorar á alla sem eru geggjaðir að hringja á styrkja UNICEF. Takk fyrir þetta. Já, takk. Og við minnum á símaleikinn. Já, símaleikurinn. Við ætlum að draga í út í símaleiknum eftir örstuttastund og það er ferð til Tyrklands fyrir 2 og 4 stjörnu hóteli. Hringið í síma 907-1900 núna.
Jæja, þetta verður þreytt. Við erum bara ofsalega snögg núna. Það er bara nú bara tíminn flogin og bara ofsalega hratt nú fyrir ekki... Ofsalega hratt bara núna, það bara sigtið næst, ofsalega mikið grín og bara af stað núna áfram. Já, takk. Jóhann Alfreð og... Þeir eru búin að standa sér alveg frábælega hérna í kvöld og ég veit að strákarnir eru orðnir alveg úrvinda og ég er eiginlega orðin úrvinda líka og enda hefur síminn ekki stoppað. Aðal útbú, skal við láta vita það. Að gera nú bara síðustu forvöð á því blóðir þar 5-6-2 áðurinn að tími líður Rödd Hvernig finnst þér þetta, Steini? Er þetta í lagi? Ertu ánægður með kvöldi? Já, ég held það. Er þetta ekki búið að safnast alveg hellinga peningum? Og... Ég held það. En ég lagðist að kallmenn eru ekki að standa sig alveg vel og konur. Konur eru miklu fleiri sem sagt heimsforeldra. Já, það eru þetta er það skömmaði fyrir okkur. Kyn. Skömmaði? Já, er það ekki? Já. Já, sko, eru bara konur ekki alltaf sem að skynsamara að þessu leit einhvern veginn? Ert þú heimsforeldri? Já, ég er búin að vera það nokkur ár og ég náttúrulega varð heimsforeldri bara í gegnum konuna mína auðvitað. Hún var búin að vera heimsforeldri alveg lengi og var nýkynst henni. Ertu heimsfóstursforeldri? Svo ætlaði ég að hérna, fara að skera niður, sko, þegar maður skara alltaf niður í kreppinni, hætti með stöðu tvö og allt, þú veist, og bara skera niður og já, skera hérna niður, nei, svo var ég búin að endur nýja áskriftina sjálfsögðu aftur. Af hverju gerður þú það? Þetta var svona tímabundin niður, skurður, og hérna... Af því að kona þér svo er það? Nei. Jú, auðvitað, ég lík því. En hún sagði sem sagt bara við mig, hérna, ég sagði, erðu sko, við eigum meira skuldum heldur en eignum, skilur, þetta er bara borðleikendi dæmi, við getum ekki að fara að borga með fólki þegar við eigum ekki peninga, skilur. Já, svona, peninga. Á, og þá segir hún bara, við skerum allt annað en þetta, allt annað en þetta, þannig að ég held að konu séu tóldið með þetta. Þú ert giftur móður Peresu, bara svo að komið fram. Já. Frábært. Meira grín, meira gaman, eitthvað. Nei, þú ætlar að kynna eitthvað atriði, ekki? Ég veit það ekki, hvað? Það er einslag frá Afríku og nú ætlum við að gráta og svo fyrir að sofa bráðan. Já, og við vörum við þessum myndum. Já, guðuna, berum ekki horfa á það. Nú kemur mjög áhugavert vídeo sem að enginn horfir á, sem eru á viðkvæmur. Alveg bara. Þannig að guðuna bara ekki að horfa, en það er núna. Ekki fara langt. Ekki fara langt, en horfa. Thank you.
Já, þetta er búið að vera alveg ótrúlegt kvöld. Hér hafa sískinin hlátur og grátur alveg farið hamförum. Ertu orðin sippin, Rikka mín? Nei, ég búin að hlæja og gráta hérna í allt kvöld til skiptis og hérna og maður náttúrulega sko líka bara hrærður yfir viðtökunum. Já, Íslendingar bara frábært fólk. Já, þið eru frábært fólk. En nú komið að leiknum góða og það búið að loka fyrir þið getið ekki lengur hringt í 907 1900 en þið getið haldið áfram að hringja á sjálfsögðu í 562-6262. En núna ætlum við að senda tvo Íslendinga til Tyrklands. Og þetta er ferðapakkin sem svona aðalpakkin í kvöld og hann ekki að lakara taginu. Ferðapakkin í ár innihaldur hvorki meira en minna en ferð fyrir tvo til Bodrum í Tyrklandi bara á 4-stjörnu hóteli og ég veit ekki hvað á hvað. Og eigum við að sjá, Rikka, hver á leiðin til Tyrklands? Hver lítur ferðapakkan í ár? Sjá. Já. Það Magnús Ingi Kristmannsson og Rebekka Kristjánsdóttir og þau í Mosó, skilst mér. Til hamingju með það. Til hamingju. Magnús Ingi Kristmannsson og Rebekka Kristjánsdóttir. Til hamingju. Á leiðinni til Tyrklands. Já, herðu, en hinir. Mm. Eru að lesa þá hinna vinningshafana upp? Hverjir hafa fengið ferða vinninga í kvöld? Pakka vinninga. Alls kyns flotta pakka. Það Karvel Lindberg Karvelsson. Ólöf Bergsdóttir. Elliði Nordal og... Heiðar Rólfsdóttir. Og svo var það... Og svo Magnús... Nú fer ég alltaf, ég er búin að setja það næstaðan í umslæð. Magnús Ingi Kristmannsson og Rebekka Kristjánsdóttir til hamingju öll sömul. Þetta er alveg frábært. Og þá skulum hlæja aðeins meira áður en fyrir að sofa. Og það er hún Nadja sem ætlar að skemmta okkur aðeins svona. Gjörðu svo vel, Nadja. Hæ, ég kom að tala kona tinga mig þegar þú fyndin kona. Þú kom að tala döttvö þegar bandara. Og ég þegar já, ég þegar bandara og döttvö. Nei, þetta ekki tala íslensku. En hérna, fólk heldur oft að ég sé ekki íslensk af ástæðum sem ég ætla ekki að vera að nefna. En hérna, ég að vinna á bar, þannig ég fæ oft svona pick-up línur á spænsku. Svona, como estás? Quiero una cerveza, por favor. Og ég verð alltaf svo vandræðileg. Ég verð svona eins og sjónvarpsþulan á RÚV, þið vitið þegar hún var búin að flytja dagskrána svona. Af því ég tala ekki spænsku. Og hérna, málið að ég hálf arabísk og þegar svona myndi ég halda að vera mjög áhrifaríkara þegar þessi menn myndi koma og segja kannski bara Salam aleikum eða bara Alhamdulillah jihad Nei, ok, ég kannski aðeins alhæfa út af því að einu sinni kom maður á barinn og hann spurði mig, fyrsta sem hann spurði mig var Fyrirgeða, en ertu arabísk? Og ég segi, já, hvernig vissir þau? Það gískar aldrei neitt ná að ég segi arabísk. Fólk heldur alltaf að ég segi frá Suður-Ameríku eða Suður-Evrópu aukstar. Og ég segi, já, hvernig vissir þau? Og þá segir hann, ég heyri það nefnilega á hreimnum þínum. Og ég var bara, já, býttu var ég þá bara eitthvað Hérna. En hérna, svona hefur þetta alltaf verið og því ég var lítil, þá var ég langaði mig svo að leiki auglýsingum. Og ég var að skrá hjá Sagafilm í 5 ár. Í 5 ár og ég fekk eina símhringingu og ég var beðin að leika páskaegg í páskaeggjauglýsingu. Og svo, þú veist, að fara til útlanda var líka svona frekar hræðilegt fyrir mig og mjög leiðilegt að hérna, fyrir svona pakkaferðir. Ég fór svona pakkaferðir til Tyrklands fyrir 3 árum. Og 90% af fólkinu á hótelinu voru Íslendingar. Sem voru komni til að slaka á, bara alveg svo ég var líka komin til að slaka á og hafa gott. En ég náði ekkit að slaka á, það heldur sko, allir Íslendingarnir heldur að ég væri starfsmaður á hótelinu. Og svo voru þetta svo vandræðilegt út að ég var alltaf að fá hérna, svona tips í tíma og ótíma hérna, frá Íslendingunum. Og það þeim fannst ég tala svo góða íslensku. En svo er líka eitt annað sem er svona frekastlæmt fyrir mig, það er hrekkjavaka eða Halloween. Af því ég get ekkit verið hver sem er, en fyrir 2 árum þá hélt ég sko ég gæti verið hver sem er
og ég hérna fór á svona Halloween ball eða Reykjavíku ball og ákvað að vera Wednesday Adams úr Adams fjölskyldinni. Og ég litaði hárið á mig svart, setti mig svona tvær fléttur og fór í svartan kjól, svart naglalakk og meikaði mig svona hvíta í framan og fannst ég vera bara frekar trúverðug sem Wednesday Adams. Svo mæti ég á balli og það er rosa gaman og mikið stuð og svo er svona kynnir og hann fer upp á svið og það átti nefnilega að veita velun fyrir hérna besta búningin. Og hann fer upp á svið og segir, fyrstu velun hlýtur Þórdís Nadja fyrir Pocahontas. Og svo í fyrra þá ætlaði ég sko að vera Marilyn Monroe, en þá held allir ég væri Dennis Rodman. Herri, ég heiti Nadja og takk fyrir mig. Já, Edda mín, viltu kassaneskan? Er þetta vandræðalegt? Nei, þetta er allt í leið út sagt. Er ekki alveg bara... Jú. Já. Nei, þetta er fínt. Ég bara svona... Hefði, finnst þér ekki, við erum svo mikið krútt. Já, þetta er útaleg. Þessi litlu grínar og ungu svo opbóðslega mikið krútt. Mér finnst svo þakklátt að það skuli vera komna svona margar stelpur þetta. Hefði, finnst þér takki? Jú. Ég meina almáttu þegar þú varst að byrja. Já. Þegar ég var lítil, þá vildi ég verða eins og þú. Þessi var einhvern veginn, alveg hann bara fættist núna sem ég horfa á þessi börn, veist ég get svarið að minnstu það lítil. Þú voru svo plokk út þessi tuttun og segja brandara, fara svo framskilur því að skipta á mér. Þetta er endislegt. Já. En það er nóg að gríni. Já. Og við skulum bara fá meira grín. Hæ. Ops, hæ. Það sko ekki að nenni alltaf að koma hingað. Síðan bara, þú veist, þú þegar svo kalt úti og síðan þegar maður er kominn, þá hugsa maður bara, af hverju er maður ekki alltaf hérna? Svo veist þú, þegar maður er að ríða, maður er kannski ekkert búin að ríða í mánuð og nennir því alls ekki og svo hugsa maður, já, ég kerst ekki eitthvað mynd á tíu mínútum. Og svo byrja maður og þá bara, hei, þetta er bara fínt. Af hverju maður ekki alltaf að þessu? Eins og í ræktinni. Já, ég á mann, sko, eða. Ég var sko ekki að nanna kominga. Síðan bara einhvernig, ef maður er komin, þá maður bara, aaa, hvernig er hressandi? Þetta er svona eins og, ég sagði eins og mömmu mína, sagði einhvern tímann, bara, veistu hvað, ég á mitt líf, ha, og ég er fullorðin, þú getur hætt að stjórna þig, og ef það er einhver sem hætti að hætta að drekka, þá er þetta þú. Og bara, aaa, það var svo gott að segja. Svo að þegar maður er ræktina, það er bara... Þú er búin í tækinu? Nei.
öllum bara og stendur mig, þú gerir þig. Jæja. Þetta er búin að vera rosalegt kvöld. Alveg magna. Ég held að við ættum að klappa fyrir þeim hérna, fyrir aftan. Já. Ekki. Og öllum. Allir að klappa. Hérna eru 100 manns búin að koma og svara í símann og vinna í sjálfbáli í allt kvöld Já. Og hérna eru starfsmenn Vodafone búin að standa vaktina alveg bara eins og algjöri snillingar í allt kvöld. Þetta búin að vera frábært kvöld. Ótrúlegt alveg. Og heimsforeldrar eru 1920 samkvæmt töflunni. Það vantar bara 80 til viðbótar svo þið verðið 2000. Og ég meina símaverðið verður opið alveg. Hvað var ekki símanúmerið? Manstu það? Hvað ætlaði þessi? Hvað ætlaði þessi? 5, 6, 2, 6, 2, 6, 2. 80 manns, koma svo. Það er ein hérna áskorun, varstu ekki með einhvern skemmtri áskorun? Já, heyrðu, ömmur allt land eru að taka áskorun að styrkja 500 krónur fyrir hvert barnabarn. Hversu gott er það? Góð áskorun. Það er æðislegt. Og síðan er Kristmundur Kartel, hann skorar á Jón Viðar slökkviliðsstjóra. Og hana nú. Eins gott að hann gefi eitthvað. Káeringar. Já. Og Káeringar. Þú heldur hún hafi heitið Jóhanna, Elmer? Ég man ekki alveg hvað hún hét, hún týndi sér í tölvunni. Já. En sko, hún var í Grandaskóla í 7. bekk og hérna, hún vildi skora á hérna, félaga sína í bekknum að gerast heimsforeldra og stelpur sem er æfa með henni í fótbolta og körfubolta og sem sagt káeringa og stjórn káer. Já, stjórn káer. Stjórn káer, heldur betur. Hanna og svo náttúrulega óskum við öllum þeim sem að unnu hér í kvöld verðlaun. Já. Til hamingju og sérstaklega þeim sem unnu pakkan til Tyrklands frá heimsferðum til hamingju. Til lykku með það. Já, Karvel Lindberg Karvelsson, já. Ólöf Bergsdóttir, Elliðike Nordal, Heiða Rólsdóttir og Magnús Hringi Röpbeka. Þetta var fólkið sem vann símaleikinn í kvöld, þú voru mjög skemmtileg. Við sendum tvo til Tyrklands í búið heimsferða. Já, til hamingju. Það var ekki leiðilegt, nei. Til lukku með það. Og við bara þökkum fyrir okkur hérna í kvöld. Þökkum kærlega fyrir okkur. Gefum okkur gott klapp hérna. Rami heiðanar og nákvæmlega. Þetta er algjörlega búið að vera dásamlegt hér í kvöld. Og, já, Stefán, hvað segir herra UNICEF? Hvernig líst þér á þetta? Ertu ánægður með kvöldið? Ótrúlega ánægður. Það er búið að ganga alveg ótrúlega vel. Tæplega 2000 nýir styrktarforeldrar. Já, við erum búin að safna meiru heldur en við söfnuðum fyrir ári síðan. Já. Sem er mjög merkilegt og ánægjulegt. Okay. Þannig að við erum mjög þakklátt ykkur öllum sem hafa gert þetta fyrir okkur. Þetta er svolítið okkur þakkar. Það er það. Það er svo ótrúlega margir sem hafa komið að þessu og gefið vinnuna sína og síðan allir sem eru heima að styðja. Þetta er mjög mikilvægt og þetta skiptir miklu máli fyrir krakkana. Því að heimsforeldrar, venjulegt fólk, það styrkir UNICEF meira heldur en nokkur annar. Það er bara venjulegt fólk sem heldur starfsemin í gangandi. Þannig að þetta skiptir mjög miklu máli. Sannarlega. Og við hvetjum fólk bara til að halda áfram að hringja, það er ennþá þetta að svara. Hún er ekki. Hún er ekki. Hún er ekki í Afríku. Nei, ég er hérna. Fyrir ekki hvað ég sagði ljóttu það. Ég vissi að þú sá strax eftir því. Ég sá það á því. Það er með það baki mín. Ég elska þig, þú ert æðist þegar. Það var ekki að meina. Nei. Á ég að segja eitthvað? Þetta bara að segja hérna. Það var náttúrulega ótrúlegt að fá að fara þetta ferðalag sem ég fór í og ég segi að þetta er langtímamarkmið, þú veist, maður þarf að hugsa því 30 árum ekki sko, fram yfir helgi og þannig breytum við heiminum og, hérna, og búum til framtíð fyrir barnan okkar. Sannarlega. Og við sannarlega getum breytt framtíð barnana í heiminum fyrir þær rúmlega 170 milljónir sem við söfnuðum fyrir í kvöld. 173 milljónir, hvorki meira enn minna. Við getum öll verið stolt af þessu og ég bendi á að það er enn hægt að leggja fram framlög á unicef.is. Síminn er opinn eitthvað áfram svo við getum öll haldið áfram að vera örlát og gefa frá hjartanu. Ég þakka fyrir mig í kvöld og ykkur öllum fyrir samveruna. Og þeim, þakka þeim sem hlýttu. Ykkur fyrst og fremst. Fyrir örlætið. Nákvæmlega. Býð okkur góða nótt.
We'll be right back.